Em eus bet digant ur manac'h, Frère Marc Ouinatin, e Landevenneg. Chomet du-mañ aze da straniñ e-pad pell, enrolladennoù ar Bleun-Brug. Ha goude neuze pa 'm eus bet c'hoant ober al levr, 'm eus kaset anezho da dastum kreiz aze. Hag int-i o deus niverennet. Hag eo e-mod-se em eus kavet, klevet, bugale o tibunañ ar fablennoù. Hag en o zouez neuze, Herri, neuze em eus soñjet diouzhtu e oa Herri, neuze em eus kaset an enrolladenn dit pe an enrolladenn d'az da Anna da gentañ d'az merc'h peogwir 'moa ket da email ha tout. Hag Anna neuze a deo, deo va zad, deo neuze, neuze e oa ur souezhadenn memestra memes evit da, da verc'hed da goude klevet an tad, mouezh an tad. Hag aze ez eus enrolladennoù all eus bugale, met n'int ket gwall sklaer neuze n'hon eus ket lakaet 'barzh ar CD. Met ur wech all on eo tro da gaozeal c'hoazh eus a Bleun-Brug ha klevet a vugale o tibunañ hein, barzhonegoù emo-se pe fablennoù hag fromus eo kwa klevet bugale eus a bloavezhioù 55 o kanañ pe o tibunañ traoù emo-se. Ha neuze, bremañ e vo goulennet neuze digant Jean-Marie quoi. Neuze e a lavaro deomp peseurt fablenn e ouezez dibunañ. Non, war-lerc'h. Oui, mais là, war... voilà. Setu a displeg peur ha penaos poa desket ar fablenn-se. Met te peus ket dizoubsellet. Hein. Just. Hag e, emañ en examen da baseal. Euh, en examen hag a yoa veze proposet gant l'enseignement catholique. Hag e ranken... Certificat supérieur. Certificat. Certificat supérieur. Oui. Bon, alors, euh, penaos... E ranken kaout evit an oral neuze gouzout pe er fablenn, pe er poezi bennak, pe en istor bennak e brezhoneg. Ah. Setu, mat e vez peogwir oa leurioù hag a yoa bet graet an aotrou Kronk aze em boa em boa klasket er falvenn hag en okereier gantañ. Gant a ra da deskiñ. Setu em boa Emañ neuze kavet ar c'hrouer hag e vugale. E galleg, le laboureur et ses enfants. Setu ma kontin deoc'h neuze. Ar c'hrouer hag e vugale. Ar c'hrouer brudet Fañch Garv o welet o tont ar marv a c'halvas e baotred e-tal e wele-kloz. Gant a reoc'h, emezañ. O, na verzhit morse ar park ho poch bet a leve digant ho tadoù-kozh. Un teñzor a zo kuzhet ennañ. Ne ouzon ket e pelec'h. Met gant un tammig kalon ha gant nerzh o divrec'h e tigouezoc'h warnon. Distroit an douar war-lerc'h an eost raktal. Frechit, toullit, palit. Sankit doun ar vall e pep korn, e pep roudenn hag en disterañ pouloudenn. Marv an tad. Ar baotred a vank an douar. Du-mañ. Du-hont. Du-he. Ar bal hag an alar. Hag a-benn bloaz en eost druz ha fonnus. Na tamm arc'hant, na tamm aour. Met ar gentel talvoudus roet ar mervel d'ar baotred gant o zad, ar gwir teñzor al labour vat. Ah, bravo. Setu neuze e oa bet c'hoant lakaat ar fablenn-se. Gallet e vije enrollañ ar radout ha lakaat ar radout war ar CD. Met kaset em eus o enrolladenn d'un den brudet evit neuze dibunañ ar fablenn-mañ. Ar c'houer hag e vugale. Ar c'houer brudet Fañch Garv o welet o tont ar marv a c'halvas e baotred e-tal e wele kloz. Gant a reoc'h, emezhan, o na verzit morse ar park hon eus bet a leve digant hon tadoù-kozh. Un teñzor zo kuzhet ennon. N'ouzon ket e pelec'h. Gant un tammig kalon ha gant nerzh ho tivrec'h e tigouezfot warnon. Distroit d'an douar, war-lerc'h an eost raktal. Freuzit, toullit, palit ha sankit doun ar bal, e pep korn hag e pep roudenn hag en disterañ pouloudenn. Marv an tad, ar baotred a sank en douar. Du-mañ, du-se, du-hont, ar bal hag an alar, hag a-benn bloaz un eost druz ha fonnus. Tra marc'hant, tra maour, met ur gentel dalvoudus roet a-raok mervel d'ar baotred gant o zad, ur gwir deñzaour eo labourvat. Bon, ar sono n'eo ket dreist aze, met neuze piv zo o tibunañ ar fablenn neuze? Piv eo? Ya? Ya, Denez Prigent eo. Ah.